Kay dulong yata sa aton nga mga destinasyon, the same sa aton mahal nga Dios. Now malabyan may pagsalig ng Ginoong Jesucristo nagpalansang sa krus tungod sa imo mga sala. Nga agod nga kung ikaw magtuo kag magsalig sa iya, imo siya matunod nga imo nga personal nga manluluwas. Then makaangkon ka kabuhi nga walay katapusan. Dira nagkapatalo kung ikaw nagasalig o kung magsalig sa aton mahal nga Dios, nakadepende ina sa imo abyan o kung hindi. No? So I hope nga imo siya tuuhan nga imo nga manluluwas. Takos kita yung mga kabyanan nga hukman kag magapa-impyerno. Makasasala kita eh. Pero salamat nga ang Bible nagasiling, for God so loved the world. Nga ginhatag niya ang yabugto nga anak, agod ang sinuman nga magtungo sa iya. Hindi mawala sa impyerno, kundi makaangkon kabuhi nga walay katapusan. Promesa ina sang Dios, mga kabyanan. So basi kilala niyo siya, pero pamangkot, ikaw wala nagtuo na sa iya. Amo nang diferensya eh. Damo ka tao, nakakilala kay Jesus, nagapati nga siya ang Diyos, siyang manluluwas, pero ikaw balabihan. Nagtuo ka na bala sa iya, nagsalig ka na bala sa iya. Kung mapatay man ikaw, karon, kuno-kuno lang ha, nakasigurado ka na bala, palangit ka, o kung ang imo lapwats, mabakal man gani kita kaluwasan kung di nabaligya lang. Pero salamat sa Diyos ng kaluwasan, regalo sa Diyos. Nagbangod, regalo sa Diyos ang kaluwasan, then libre ini. Pero pariyo sa kanang regalo, hindi ini maging imo kung hindi mo patunon. Hindi ba lang? So muna ang Diyos nagsiling sa 1:1-2 sa tanan nga magbaton sa iya, sa ila ginhatag ang gahom nga mangin anak sa Diyos, mga kabyanan. Napaka-importante. Tanan nga sala mapatawad sa Diyos except one. Ano na nga sala ang hindi mapatawad sa Diyos? Nga imo siya nga isikway bilang imo personal nga manluluwas. Pag isikway mo Ginoo nga imo personal nga manluluwas, then hindi ikaw maluwas. Kamay pa nga hindi. Kamay pa nga saligan niyo siya. Kay maskin ano tabyan kay hibi sa tubangan sang lungon kung magabot ng kamatayon, kung may loved ones kita nga magdalingon. Pag wala ina assurance of salvation, dako